Napa kamangan? Wong lumrah. Ri kalasan Pandawa. Pirang dina lawas. Kunang Latri. Ngesesambat luir. Cuntakin tawang. Miter-miter panglayang. Yatining wileting buyar kadi prahu amapar layar. tamat. Iya. Wah, idupan titiang. Lamun jani. Napi ké makawinan? Iri kawéntenan titiang iriki. Ingat pada Wati linggih kidul, Betara sesuunan titiang. Ring jagat Erlangga. Rikalaning Ida ngenterang para panjak. Nglarang sané kabaos satur pariksa. Sama, béda, dana, lan dana. Wati linggih kidul. Wati angganing uluya. Maka sami déwata ané asia sampun rumusuk angarangsuk ring angga sariran Ida. Margi kanian kejana priya. Nika té makawinan liang kadi paida patitiangi. Linggih Ida katampih antuk dané rakriana patih sami. Minakadi dané rakriana paling saji, paling nomor. Dané rakriana Patih Sudarsana. Katekapin dané rakriana Patih Baskara Maguna. Nika makawinan tan makadi-kadi liang idep titiangé lamun jani. Surya Putra. Sri Mandraja. Urikanan Kéwala rwa pinéda sing ja dadi pasahan. Lih kalawaning melah, melah adi ya ibu ko Kartala. Wih, Déwa Ratu dija kadén laguna. Hut, srempetang, srempetang. Lan, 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 bebarengan ngajak beli. Dini ngaturang ayah. Ya, barasang ibadah itu. Dadah, Bang, dadah, Bang. Jani cang usung, Bli. Magending, ci magending dadi nguda sing. Kang selah-selahin malu, Bli. Peplapanin, peplapanin, malu peplapanin. Jani cang usung, Bli, cang kal majegeran malu bedik pang maji. Dadah, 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 Bang, dadah, Bang. Darma sada ngega. Mula to sandang buatang di guminé, darma, sadu. Lo patut laksanain. Bakti ring Widi. Adané cai kelawan beli dini di Mercapada, anak buah Ida ané makati. Patut bakti ring Ida Sang Hyang Parama Kawi. Pinaka bukti baktin ci majeng ring Ida Sri Wunan. Ngaturang canang. Ngerahina ka bukti bakti ring Ida Parama Hyang Kawi ring Ida Betara sami. Nah, nah, nah. Lanturang, lanturang, buah ayah ini terus. Nyampat di sanggah juara copang. Sekalané pang mabukti basa bakti ring Ida Sang Hyang Widi. Hai manyampat di pamrajan di pura patutné. Mapang ilang. Pesu kok gesit-gesit, Bayu. Alin cang tunangan cang eling tuni di belakang sing ada, di depan sing ada, pengeng ndas cang. Nyén tunangan ci? Mbok nyampuh ija lakuna to. Mbok nyampuh. Dah, dah mau nyampuh. Né tumbén nyikel di sala, penabuhé mula kelas Bantam Junior. Apa to? Adi cara petinju. Dueg-dueg. Wah, Déwa Ratu. Penasar sugih ké mara pesu tes. Buat tawang peran uling pidan penasar buduh. Jani kedini penasar manis, Bang. Tepuk tangan untuk Seka Tabuh sareng sami. Nih, mara. Dini dogén, taén nyalanin dadi penasar manis. Betawang PBB teko. Bukan di mura-mura bunguté pesu yéh masih. Magending. Demi penabuh kéné. Cuk. Arep kija ya cang ngigel nih. Arep kija dadi. Haru yén arep kelod pedalem masih. Jitin sang cang. Ayah, yén arep kauh penontoné pedalem, yén arep kangin seka gongé kejitin. Kanggoang bekéné nyemah nasi ngigel. Nah, banyak masai jak bungut. Nyaman cangé iwir ija lakuné. Nih, iwir penekek sala banjar, banjar bucué, banjar apa adané? Pedangin. Makejang tawang ci dini. Wah, mabanjar cang dini. Tunian mara pesu beli. Glayet-glayet kéto kadén cang nang somyok beli. I Sembyok. Kadén Sembyok. To tukang pegawai, patut dadi pegawai ajak ci. PTT to. PTT. Pegawai tukang tok-tok. Sepanan asal jam megaé, jam 4 bungu kaput to prabotné. Tengah cok asal. Wah! Iwasin kemajuan gumi Sala. Déwa Ratu, beli ja bakal aliang saé. Sing ada nyamin pada. Ija bakal aliang saé. Sing ada. Halo. Apa ané ngranang? Apa ngranang, Beli? Bendésa baru. Baru? Baru. Bendésa baru muda-mudi makejang dadi rejang renteng. Kuda kadén ci liun rejang renteng? Kuda liun rejang renteng? 300 liuné. 300? Sangkal onyang ngayah ka pura sing ada nyak ngayin kopi. Kan. Makejang ngigel dadi rejang. Kok tawang cang. Itu program. Liu batu sikatné puspus bana pasti jero nyarikné né ngrejang renteng, jero nyarikan dalem pingit né. Milu rejang renteng né kéné batu sikaté telah cetok. Gitu kemajuan jani. Tepuk tangan malu. Sareng sami. Sangkal. Wénten usan tepuk tangan, élingang sami nganggén masker. Protokol kesehatané mangda sregep niki. Protokol kesehatan. Hah? Protokol kesehatan. Tuh, Bo, protokol kesehatan. Hah, kesehatan. Tuh, Bo. Si sing dadi ngawag-ngawag sangkal. Tawang ci ané madan bendésa. Apa madan bendésa? Bendésa. Bendésa. Berasal dari kata bana ésa. Tuh. Bana. Apa judul calonarangin bendésa? Ortang masih kemajuan bedik. Ingetang nak itu bendésa kan ngurus ibu ngelah kamen besik ingetang naik ngumbah naik. Tapi ngigel mai ulian bendésa masih cai alih. Oh, bendésa ngalih naik. Bendésa ngepel langsung. Gitu. Gitu luung. Bana ésa. Cang né makesiab tuni sing itu. Hah? Pasti pukul kéweh ba cang mentas. Ngaba sepéda montor cang bedaja dangin cang di wantilné di balé masyarakaté cang orina parkir kén pecalangé. Begitu? Cuma beki nyén kadén pak tiang kal ngayah né apin ngayah, nyaka ngayah, nyaka mabalih, pokokné dini jang montoré ket mau. Kaget cang lah timpal ajané. Ibentang, ibentangan. Tuh kok kaukin. Mam si pokokné tiang timpal ja bentengan tiang ditu kok ngingsanang montor kok ketuang. Oh, ulian tu. Oh, nyeriut sen pelih mau belok kelon ipintiné bakat jang motor. Makejang tawang ci umah. Mau macelep sa ipintiné, nah udah diajan tembok serinten kau-kau. Eh, dua ji, dua ji ketuang. Oh, dua ji, dua ji. Dong ci dua ji ni. Mau dua ji tu nak mecai, nak maduk-adukan gitu. Artinya mau kengken patut ni sangken ci dua ji. Dong enak-enak ngomong wéné kena deh nyen. Bah. Kena deh napa? Hah? Ini hijau tu. Ya naling manuk itu, Bo. Dong enak ngomong kena deh nyen. Nah, manuk lo. Ci makejang tawang ci munyin. Nak menyamo liu nyaman jaé dini tu. Di Sala. Kau tempel kau, kau ngonyang, ngonyang nyamo. Oh, gitu. Kau mabanyar jang dini. Nah, i semok, i sembiok dua ji masih. Sing sembiok nanang tu. Oh, gitu. Wow. Sing dua ji. Sing. Kadang patuh cara ci dua ji. Bu, orin tu madukan gitu bibih beli é. Ni, neken orang ci. Tumben jani zaman ngayah main ngiring-ngiring ngeranjing, ngiring ngeranjing kadang cang ke balé lantang aja kok. Men. Ke Rajapati aja kok. Aduh, gitu rias Rajapati ni demen Sang Hyang Atma melinggih ditu. Wah, dauh-dauhné di Merajapati misi ada tongos makan pada. Nyanan ané suba. Yén atma-atmané demen-demen ngebar ditu, bung negak di kursi itu. Ngaba minuman, ngaba jus, ngaba bir, itu pun negak. Ayo demen mesirep-sirepan, nih males-malesan di balé lantang itu sirep. Jadi ané séda-séda bu suud upacara, pidan nak misi bendéra pada ditu. Hah? Bendéra merah putih. Nak menghargai itu pahlawan dan itu. Artinya, kiken 17 bangun baunya. Oh. Kalau hormat. Mentun di dangen-dangen epok beli misi lampu tu. Nyanan yén mat, ané séda-séda tu tidur, oh, makita ngencah, bangun ke WC, dauh-dauhné ada WC. Yén ijo nak buat mau ngencah, Ben. Hah? Yén bantek di dangen-dangen itu misi lampu keblik, keblik gitu. Itu kemajuan ni, kemajuan ni ngeranang. Oh. Makejang sediang. Kekenak mati sediang WC. Sing, Jun. Itu untuk masyarakat umum to, Beli. Ini nangkil-nangkil ke pura. Méh, méh, duduk, Beli. Tepuk, Beli, né dangan-dangan né misi lampu tau. Kéngkén? Atmo ditu jojing tawang, Beli. Kéné atmo. Oh. Terus rengah senteng bayu bu bedik. Uyun mayung Beli, demen atin cangé maan ngayah dini, Beli. Ané ngranang ci demen. Ané ngranang cang demen antusias. Sesukat pamadegan Bendésa Baru, mara nyak mamargi calonarangé. Oh, uling pidan pandemi ngranang. Uling duang tiban cang bo sing maan ngigel, jani nyak bo nyangsan-nyangsan ada masih nak ngalih pragina cang maan ngalih gaé. Artiné bendésané maluan ulian cang jak Beli, ya, Beli ajak ci. Sing alih lah. Jadi orang ci maju bendésa. Kayak ni pang ada odal pang ci alih ke bin. Bila mau promosi ki kan. Tunas, kita juga tunas si cang, cang ini dadi ini pengedelun pengodalan. Madak so dini pengdaja dangin bin odalan pang bin ngalih calonarang. Nah, so ni pura kalau mau benin. Hah? Ajak sembiok mungkir lah. Ci jelema. Sing maan ngalih gaé ngigel mukir. Es. Apa, Pak? Siap. Ah. Tuh tawang gitu. Iya, dong. I Beli Katil adané. Ah, ulesan cangé cuma katil adané. Né, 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 kéné jani. Pidabdab. Pidabdab Betaran cai, Betaran Beli. Dini lantas di jagat Erlangga. Ke jagat Kediri Raja. Cang ngajak Beli maan memarekan dini di Kediri Raja. Karang Kepatihan ngiring lantas kadipan. Pang sing ulian cai, ulian Beli lantas seret di bawan dané Rakriana Patih Madri. Lan, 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 tangkilin tu, tangkilin, tangkilin. Daweg kalih sampun ayas. Mijil sira Sri Narapati. Inggih, Ratu, Ratu Gusti Patih. Duaning sampun antar antuk titiang midabdabin. Kadi para panjak bau dana-dana mantri sané wénten iriki ring Kediri, Palungguh Gusti mangkin kaunang medal, medal. Inggih, durus, durus titiang parekan kalih sampun sayaga nyangrus pamedal Palungguh Gusti. Lan, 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 aliang. Iya.